In ariv ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou konmans avek volleyball. Se demen ki nou pou konn sanpyon konpetisyon Lakoup Federasyon. Letan final i zwe, sa pou ant Neo Boys ek Brotherhood. Pour Brotherhood, sa i en nouvo sapit dan zot listwar, lefet ki pou zot premye final sa tournwa. Sa lekip baze Praslin ti bat Beau Vallon 3-7 lo 2 dan semifinal. Zisteman yer, nou lekip ti rankontre zot dan enn zot sesyon lantrennman lo Praslin, kot zot pe met bann latous final. Latmosfer dan lantrennman lekip Brotherhood ti enn ranpli avek determinasyon, konsantrasyon ek krwayans. Byensir, sa lekip pe al zwe dan zot premye final dan zot listwar, kot zot pou rankontre enn bann lekip ki'n domin volleyball zonm Sesel pandan sa bann dernyen lannen, lekip Neo Boys. Brotherhood ki bokou pa ti pe ekspekte zot dan final, sa i akoz zot ti mal konmans sezon, kot la dan lig zot in fini avan dernyen, e dan konpetisyon sanpyon klib, zot ti fini 12yenm lo klasman. Me dan konpetisyon SVF Cup, sa lekip in montre en rezilyans ek konsistans remarkab, sirmont plizyer oponan dir pour ganny zot plas dan final demen. Preparasyon pe al vreman byen, me selman zis en pti pe kondisyon letan, ler kas en pti pe momentum training, me selman kot letan i vini, nou osi nou vir ek li menm, nou bezwen kontinyen train, nou pa les sa demoraliz marmay. Apre tou sa travay, tou sa traze ki nou'n pas ladan, marmay i vreman dan lanvi e mon krwar marmay in pare pour zot al fer fas kont lekip Neo, e tim ki nou konn li tre byen, ki mon rapel, en an pase, nou ti deza fer li tonbe 3-7 lo 1 or 3-7 lo 2. So, mon krwar marmay in fini an ord pour nou kapab al dan sa final. Lantrennman ti entans me disiplinen, avek lekip ki ti met lanfaz lo bann travay partikilye, parey travay an lekip, kominikasyon, defans e servis. Bann zwer i konnen ki sak pwen pou enportan kont en lekip Neo Boys ki pe tay deryer ankor en lot tit mazer sa sezon. Anyway, premye fwa nou pe ale, selman nou tou nou zwer konmsi nou anvi, nou anvi gannyen, akoz premye fwa konmsi nou pe al partisipe. Nou pa pe reprezant zis Praslin, nou pe reprezant La Digue osi, konmsi Inner Island. Fodre espere konmsi nou ganny en pe piblik par deryer nou, kapab donn nou en pe plis kouraz pour nou kapab fer li. Nou tou nou pozitiv, nou pe vin all out konmsi pour nou ganny en win. Sa lekip i anba gidans antrener Michael Lesperance, i dir ki zot in pare pour sa final, e vi ki zot in mal fer dan lig, zot in servi sa konman en motivasyon an plis, kot zot in tap tou dan sa konpetisyon pour montre ki zot ankor en lafors, e la zot pe vin tou pour fer en viktwar. Sa lekip i osi pe ganny bann sipor ki pe kontinyen ankouraz zot, e sa dan li menm i vin konman en motivasyon pour mont avek sa lakoup lo Praslin. Nou ganny en bon pe sipor, nou annan bann sponsor, nou MNA, nou annan bann dimoun ki par deryer nou depi tou sa letan, e nou pe remersi zot bokou ki menm parey ou vwar ozordi, kot training ou pou war de trwa zot ki la, ki pe anmenn sa dernyen moman sipor pour nou kapab pouse pour nou dernyen training ozordi, pour marmay kapab deplase demen pour al Mahé. Badi, eski ou lekip i konplet pour fer fas ek sa final, oubyen ou vwar ou annan mankman dan lekip? Lekip i vreman konplet, kan i annan zwer menm ki annan konpetisyon. So, i annan zwer ki nou'n al dan semifinal, nou'n al dan kar final, i annan zwer ki pa'n ganny sans zwe akoz momentum bann zwer i vreman anform. So, mon vwar pour dir lekip, tou nou bann zouti, nou bann zarm ki nou ti annan in tourn training. So, nou'n pare pour nou kapab al deal avek Neo Mahé. Final demen i plis ki zis en konkour pour meday, i reprezant bann lannen dedikasyon, sakrifis e travay dir pour en lekip ki'n gradyelman grandi pour vin enn bann lafors dan volleyball Sesel. Se demen dan sa final ki ekspekte konmanse 5 er ki nou pou konnen si Brotherhood pou lev zot premye trofe dan Lig Zonm Premye Divizyon, ouswa si Neo Boys pou azout en lot trofe dan zot koleksyon. E vwala, sa ti en reportaz Yuri Bika, asiste par nou lekip lo Praslin, ki konpri Rania Esther avek Alpheus Fanchette. E bann final sa tournwa Lakoup Federasyon pou zwe demen, kot la apartir 3 er edmi pou annan final fanm ant City Ladies ek Asou Ladies. Sa match pou an direk lo Radio Sesel dan kad Radio Foot. Tandis ki final zonm li pou zwe apartir 5 er apremidi, e byensir landrwa i Palais des Sports, e sa enn final pou ant Neo Boys avek Praslin, avek Brotherhood plito. Nou reste avek volleyball menm, sa fwa si tournwa pour bann nasyon ouswa VNL, tournwa ki pou terminen Dimans. Demen pou annan le de match semifinal pour bann zonm apartir 11er bomaten, Sloveni pou zwe kont Polonny, apre 3:30 apremidi, Zapon pou rankontre Lanmerik. Sa de match pou an direk lo SBC 2 ek SBC Plus. Dan basketball, dan match zonm dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, Anse Royale i bat PTL Thunder 74 lo 46. Aksyon basketball pou kontinyen demen avek trwa match ki'n progranmen. 2er dan match zonm premye divizyon, Cascade Bullets pou zwe kont Praslin Boys, tandis ki dan match zonm dezyenm divizyon, apartir 3:30, i ekspekte annan match ant RA Hoopers ek Saint Louis Saints. En match enteresan demen in progranmen pour zwe apartir 4:30 apremidi, sa pou ant PLS Hawks ek Beau Vallon Heat, byensir landrwa i pou kot Victoria Gym. Lo kote foutbol, ankor en lot Seselwa in ganny sans eksperyans Lakoup Mondyal FIFA atraver en promosyon MCB Sesel ek Visa. Marvin Elizabeth in sa enn ki'n sanse, i ti ganny sans al regard match semifinal ant Larzantin ek Langleter, match ki ti zwe Atlanta. Nou lekip ti rankontre li kot labank MCB Caravel House, kot i partaz avek nou son leksperyans. Mon ti a kontan anmenn tou Seselwa dan stad. Pour zot, akoz Seselwa i en fanatik foutbol. Sa ti reaksyon Mervyn Elizabeth, ki ti ganny sans regard match semifinal Langleter kont Larzantin, Letazini, Atlanta, gras a progranm cashless atraver bann tranzaksyon online, parey MCB in enform nou ki isi Sesel, 63% kliyan pe swiv sa bann tel prosedir. Konman en fanatik foutbol li menm, Mervyn Elizabeth i dir nou ki byen kontan ki'n ganny sans vwar son bann zwer prefere. Mon pa kapab eksplike. I parey en spektak. I live, foutbol i prezan, i vit. Ou war Messi, ou war bann zwer Angle pe zwe. Saka pa'n antre, me selman mon ti a wish Angle ti a sanz zot style zwe. Selman ti en leksperyans ki ou pa ni konnen kot ou pou gete, ou annan stad gran, bann chatting, pa ni konnen ki zot pe dir, Angle osi, zot kalite style siporte. Selman mon ti a kontan, en. Mon pa ni kapab eksplik sa lemosyon ki mon santi. Mercedes Stadium ti lokasyon ki sa match ti deroule. Dapre Mervyn Elizabeth, ti osi sok li ki mannyer sa venue ti ete, e zot in ganny sans rann enn de vizit plizyer lokasyon ankor. Pour Atlanta li menm, i pa tro sa splander, akoz mon krwar zot zwe for rugby, bann de foutbol zot. Selman ler ou al kot stad li menm, sa stad Mercedes Stadium la, i out of this world. Kot lotel, fer bann, nou ti get Lafrans avek Lespanny, mon krwar, semifinal, zot ti fer en event koumsa, nou'n al get Coca-Cola Museum. Very nice, en. Ou pa ekspekte bann sekre ladan, bann i involved. So, i very, very interesting. I en ta keksoz. Ou pa ni konnen kot pou gete. I pa fer premye fwa ki MCB Sesel ek Visa i fer sa bann tel progranm, e Direkter Zeneral sa labank, Désiré Léo, i dir nou ki pou annan ankor sans pour lezot. 2 an de cela, nou ti anvoy en koup asiste Jeux Olympiques Paris. E ben, nou travay etrwatman avek Visa, parski se Visa byen souvan ki sponsoriz sa bann event la, par rapor a nou portfey kliyan osi. Me nou pa an kontak avek zot, ben, nou pou sirman ena bann lot events ki pou vini. Donk, vwala, Mervyn Elizabeth, i paret in byen apresye son leksperyans laba Lanmerik pour Lakoup Mondyal. Se la ki nou ariv a lafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.